Bienvenidos a este nuevo video sobre auscultación pulmonar. ¿Qué es la auscultación pulmonar? Bueno, esta es una técnica que nos permite escuchar los sonidos producidos por nuestro sistema respiratorio utilizando un estetoscopio. Esta técnica nos permite evaluar y diagnosticar posibles trastornos o anomalías en los pulmones y vías respiratorias, como enfermedades pulmonares, infecciones, obstrucciones bronquiales, derrames pleurales, entre otros. Antes de empezar, es importante conocer la herramienta que utilizaremos, en este caso el estetoscopio. Empecemos con las olivas, así se llaman estos auriculares que nos colocamos en los oídos, el arco metálico o también conocido como ojivas, que conecta a las olivas con el tubo. Y el tubo que está hecho de polivinilo, que nos permite aislar el ruido que escuchamos del cuerpo con el ruido externo. La campana, que es la parte que se coloca sobre la persona para examinar los sonidos cardíacos y pulmonares, y la membrana, que con ella nos permite escuchar los ruidos producidos por el cuerpo. Ahora vamos a escuchar los sonidos pulmonares y entender lo que significan. Los vamos a dividir en dos, sonidos normales y anormales. Empecemos con el vesicular, que es suave y continuo, más predominante en inspiración que en la expiración y está presente en la mayoría de las áreas pulmonares. El broncovestibular, que es la mezcla de sonidos vesticulares y bronquiales, usualmente en áreas periféricas de los pulmones. Los sonidos anormales van a ser las silbancias, que son sonidos agudos y silbantes asociados con estrechamiento de las vías respiratorias. Los roncus o ronquidos, que son ruidos graves y roncos causados por la obstrucción de las vías respiratorias superiores. Las crepitantes, que son sonidos similares a la fricción, a menudo asociados con la presencia de líquido en los pulmones. Ahora, la interpretación de estos sonidos es clave para el diagnóstico adecuado. Y ahora, ¿cuáles van a ser estas áreas a auscultar? En la cara anterior vamos a ver el vértice del pulmón derecho, el lóbulo superior del pulmón derecho, el lóbulo medio del pulmón derecho y el lóbulo inferior del pulmón derecho. En la cara posterior vamos a ver el vértice del pulmón izquierdo, el lóbulo superior del pulmón izquierdo y el lóbulo inferior del pulmón izquierdo. Teniendo en cuenta todo ello, es importante mencionar que cada vez que vamos a ubicar los puntos a auscultar, tenemos que tener en cuenta de no chocar con estructuras óseas, ya que estos impiden la correcta audición de los ruidos, de los sonidos pulmonares. Ahora vamos con un paciente. Muy bien, ahora vamos a empezar con la secuencia de auscultación. Para ello es importante trazar 5 líneas, que va a ser la línea vertebral, que va alineado a las apófisis transversas de las vértebras. La siguiente, que es la línea clavicular, que se ubica aproximadamente a la mitad de la clavícula. Y la siguiente es la línea axilar, que la podemos alinear con la articulación acromioclavicular. Vamos a empezar con los puntos de auscultación. Puntos y pasos. Vamos a ir en zigzag de 1 a 2. Siempre si iniciamos en un lado, vamos a comparar con el siguiente. Procedemos a bajar al siguiente punto y volvemos a comparar. Y así en zigzag. Vamos a empezar con el punto 1 y 2. Estos van a ser, se van a ubicar en el vértice superior de la escápula, entre aproximadamente T1 y T3. Nuestro paciente tiene que estar sentado, recostando la cabeza sobre una superficie, y le vamos a pedir que respire fuerte o como si estuviera cansado. Por favor, respiras fuerte, que haga la respiración con la boca. Aproximadamente entre T1, la escápula. Recordemos tener en cuenta no chocar con segmento óseo. De aquí vamos a pasar a los siguientes puntos, que van a ser el 3 y 4, que están en la región de interescapular, por debajo de la T3, que está más o menos por acá. Muy bien.
De aquí vamos a descender al siguiente punto, que sería el 5 y 6. En este caso están en el vértice inferior de la escápula, aproximadamente en la región de T7. De aquí los siguientes puntos van a ser el, 7 y el 8, que está en la línea axilar. Esta es la línea axilar. En la línea axilar entre la costilla 7 y la 8. Y por último vamos con el punto 9 y 10, que están en la línea medio escapular, por así decirlo, entre T9 y T10. ¿Ok? Muy bien, en este caso nuestro paciente se podría decir que tiene los ruidos pulmonares normales, sin embargo en el lado izquierdo están disminuidos. Bien, vamos con los puntos en la zona anterior. Para esto igual vamos a trazar una línea que va a ser la línea intermedia clavicular anterior, la línea axilar anterior del lado derecho e izquierdo. Y vamos a, vamos a pasar con el punto número 1 y 2. En este caso, igual nuestro paciente en sedente, le vamos a pedir que haga una respiración como cansada y bueno, ya, un punto 1 y 2 van a estar ubicados en el triángulo entre la clavícula, el músculo esternocleidomastoideo y las fibras superiores del músculo trapecio. Por favor, respira como cansado. Muy bien. Los siguientes puntos a auscultar van a ser el 3 y 4, que está en la línea medio clavicular, entre la costilla 2 y 3. Vean esta costilla 1. Muy bien. El siguiente punto a auscultar va a ser el 5 y 6, que está en la línea medio clavicular, por encima del pezón en caso de los hombres, y en la línea axilar anterior a altura de C, por debajo de C, de la costilla 4, en el caso de las mujeres. Muy bien. El siguiente punto va a ser va a estar ubicada entre la línea medio clavicular, por debajo del pecho, a altura de, no, por debajo de la costilla C6. Acá. Muy bien. Muy bien. Y por último, el punto 9 y 10 va a estar entre la costilla 7 y 8 por la línea axilar anterior. Costillas 6, 7 y 8 por la línea. Ajá. Muy bien. Muy bien, en este caso igual nuestro paciente tiene los ruidos pulmonares normales, sin embargo los ruidos se encuentran disminuidos en el lado izquierdo.